สวัสดีค่ะคือว่าวันนี้วิ่งไปวิ่งมาวิ่งกลับมาจากคอนเสิร์ตมาถึงที่บ้านเพื่อมาจัดรายการตรงนี้สมองยังตามมาช้าๆนะคะก็สวัสดีทุกท่านแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Art and Culture Talk โดยสำนักบริหารศิลปวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็อันนี้ก็เราก็ไลฟ์ทาง2ช่องทางด้วยกันก็คือทางFacebook page CU แล้วก็ CU Symphony Orchestra ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญในรายการของเราซึ่งก็วิ่งไปวิ่งมาไม่แพ้กันนะคะก็คือConductor ชาวสิงคโปร์ชื่อว่าคุณคาชุนวองซึ่งคาชุนวองเป็นConductor ที่รู้จักกันมานานแล้วก็เขาก็เป็นคนหนุ่มชาวสิงคโปร์ที่ไปประสบความสำเร็จมากมายแล้วก็มีตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็น Chief Conductor ที่ Nuremberg Symphony Orchestra ประเทศเยอรมันแล้วก็ได้เป็นมีโอกาสได้แข่งในการอำนวยเพลงแข่ง Conducting แล้วก็ได้เป็นผู้ชนะในการแข่งขัน Gustav Mahler Conducting Competition ปี 2016 แล้วก็ได้รับเหรียญFederal Order of Merit จากประเทศเยอรมนีปี 2019 แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเป็น Dudamel Fellow ที่ใน Los Angeles Philharmonic ระหว่างปี 2016 ถึง 2017 ก็วันนี้ก็จะมาคุยกันแบ่งปันกันเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์แล้วก็การเป็น Conductor ที่เป็น Professional เนี่ยก็เส้นทางมาเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์กันสำหรับผู้ที่สนใจว่าอาจจะมีความสนใจในเรื่องของการเป็นผู้อำนวยเพลงนะคะก็เราจะขอพบกับคาชุนเลยค่ะ Hello Hi Yeah it was an interesting day yeah I started the show without turning on the mic Yes okay it's always all of us a long day but yeah we're here and you're here too so thank you for making the time to be with us tonight No thank you for having me Well yeah I was introducing you earlier and told the audience about your background a little bit but would you share a little bit more about your musical background how did you start to study music So I think maybe we have a lot of similar backgrounds with our friends especially from Southeast Asia in Singapore when I was in primary school I was first exposed to music through the brass band so when I was 7-8 years old I was asked by my mathematics teacher if any of us wanted to join the band and play an instrument and not knowing anything I just got my parents to sign the consent form to say that on Saturday mornings I allow my son Kahchun to go to school and play in the band so that was how I started and I know of a lot of friends from Thailand from Indonesia from Malaysia Singapore from all around Southeast Asia but also I mean from Thailand from Taiwan from China from Hong Kong Japan many of our friends started the same way and so there is this whole band movement but in Singapore it's not just band you have choirs very active choirs and very active Chinese orchestras Indian orchestras various musical groups that we could join in school for free more or less because the school provides the lessons and the instruments for us and this was how I started getting interested with music Okay let me translate for the audience ก็คุณคาชุนก็เริ่มต้นเรื่องการเล่นดนตรีก็เหมือนกันกับเด็กๆส่วนมากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็คือเริ่มจากในวงแบนด์ในโรงเรียนบรัสแบนด์ก็ไปหลอกผู้ปกครองนะคะให้เซ็นใบอนุญาตว่าแบบวันเสาร์ตอนเช้าเนี่ยจะอนุญาตให้ลูกชายไปซ้อมวงที่โรงเรียนซึ่งก็น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันกับเป็นการเริ่มเรียนดนตรีเหมือนกันกับเพื่อนๆที่อยู่ในแถบนี้ด้วยกันซึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วในประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีวงหลายอย่างให้เลือกในระดับโรงเรียนก็จะมีทั้งวงแบนด์วงคอรัสอะไรต่างๆซึ่ง
ก็มี choice มากมายแล้วก็ค่อนข้าง active ในระดับโรงเรียนครับ and yeah and after you started in brass band you went to Yongsuto, right? Yeah, so I was in brass band in primary school and then in secondary school and then in high school. And then in Singapore, all the males would have to do 2 years of national service. So I was also very lucky to have gotten into the military band. And it was a very different experience because in the brass band, in the wind orchestra, we would play seated on stage for concerts. But in the military band, in the Singapore Armed Forces, this was the first time that I had to play with marching. And it's very difficult. I used to play the trumpet, the cornet, and then the trumpet, and it's very difficult to get used to moving while you're marching. And so it was a very new experience, but a very important one because of this experience in the military service of playing marches and all that. It really helped me get a very strong sense of pulse, but also styles of playing. For example, in the music of Gustav Mahler, sometimes you hear military bands, you hear funeral bands in some of his music, and this experience in the SAF band really helped me with that. So after the 2 years in SAF band, this was when I got into the Yongsuto Conservatory to study music officially. Okay, let me translate. ก็ในที่คุณคชุนก็เล่นอยู่ใน brass band ในทั้งระดับประถมแล้วก็ระดับมัธยมนะคะแล้วก็ในสิงคโปร์เนี่ยทุกๆคนผู้ชายทุกคนจะต้องเข้าไปเป็นทหารอยู่2ปีก็ในระหว่างที่เป็นทหารคุณคชุนก็โชคดีได้เข้าไปอยู่ในวงโยธวาทิตของทหารซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเวลาเล่นในวง brass band ก็คือว่าจะเป็นลักษณะของการนั่งบรรเลงแต่ว่าเวลาที่เข้าไปในวงของทหารบกที่สิงคโปร์ก็เขาจะลักษณะการเล่นเป็นแบบลักษณะของการมาร์ชชิ่งซึ่งคุณคชุนก็เล่นคอร์เนตแล้วก็เล่นทรัมเป็ตซึ่งในตอนแรกก็จะเป่ายากมากเลยเพราะว่าไม่เคยเดินเป่ามาก่อนแต่ว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากในmilitary band ของที่ทหารบกก็คือว่ามีทำให้รู้จักเรื่องของจังหวะที่มันดำเนินไปเหมือนแบบชีพจรแบบนี้แล้วก็ช่วยในเรื่องของการแบบอย่างในเพลงของ Mahler อะไรพวกนี้ซึ่งจะมีข้างในมันจะมีลักษณะของเป็นเพลงเหมือนกับเป็นเพลงแบนด์อยู่ข้างในก็อันนั้นก็จะได้เรียนรู้ประสบการณ์จากที่ได้อยู่ในวงของทหารมาค่ะ yes แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปเรียนมหาลัยwas it difficult to convince your parents that you would take music as your major? At the beginning, yes, but I was quite a good boy, so I was studying well and always for examinations I was doing my best. And so by the time I got into university, it was a very simple choice. I could study something else, physics somewhere else in the UK, but I wouldn't get a full scholarship and I would need to borrow money from the bank as a loan, or I could just study music and get a full scholarship to have my 4 years of studies completely funded for by the University of Singapore, by NUS. So it was a very easy choice because by then my parents would realize if I studied music, it was actually better for all of us. We didn't have to borrow from the bank, and I get a full scholarship, and I get to study what I really liked. So this was something that I really appreciated from Singapore, from the National University of Singapore. And I was in the right place at the right time, because at that point in time, Yongsuto was so new. When I entered, I think I was the fourth or the fifth batch of students. So it was still very, very new, and there were a lot of opportunities for all of us. Right. ก็ถามคุณคชุนนะคะว่ากล่อมผู้ปกครองง่ายไหมในการที่จะไปเรียนดนตรีในระดับมหาวิทยาลัยก็เขาก็ตอบว่าก็เป็นเรื่องค่อนข้างง่ายเพราะว่าเขาทำเกรดในระดับมัธยมดีแล้วก็คะแนนสอบเนี่ยก็ดีแต่ว่าตอนนั้นก็คืออาจจะสามารถไปเรียนคือมีมหาวิทยาลัยที่อังกฤษรับแล้วแต่ว่าไม่ได้ทุนเต็ม
แล้วก็มีที่National University ที่สิงคโปร์คือ NUS ซึ่งย่งสุโธเนี่ยก็อยู่ใน NUS ก็จะได้ทุนเรียนเต็มซึ่งก็ตอนนั้นก็คือว่าถ้าสมมติจะไปเรียนอังกฤษเนี่ยก็จะต้องกู้แบงก์ครอบครัวก็จะต้องกู้แบงก์แต่ว่าถ้าไปเรียนที่ย่งสุโธก็ไม่ต้องเสียตังค์อะไรแบบนี้แล้วก็เลยก็จะได้เรียนในสิ่งที่ชอบด้วยก็เลยที่บ้านก็เลยตัดสินใจได้ง่ายว่าให้เรียนอันนี้ค่ะis it the same in Singapore same in other Southeast Asian or Asian countries that families would just want you to be like a doctor or engineer or something? I think so. I mean, I don't know about the parents nowadays, but my parents certainly would have liked me to to be a doctor and engineer. It was very popular in my youth that a lot of people would want to become computer engineers. At a point in time, there was the whole IT boom. A lot of my friends are lawyers or doctors, or they are working in the civil service. So it is quite popular even now, I think. ก็คือตอนที่ไปเรียนที่ NUS ก็คือว่าย่งสุโธเนี่ยเพิ่งเปิดได้ไม่กี่ปีเขาคิดว่าน่าจะเป็นปีที่4หรือปีที่5ตอนนั้นก็เลยมีโอกาสเรื่องของทุนการศึกษาอะไรเงี้ยมากนี่ก็ถามว่าที่สิงคโปร์เหมือนกันกับที่ประเทศอื่นๆหรือเปล่าที่บอกว่าผู้ปกครองเนี่ยอยากจะให้เป็นหมอเป็นอะไรเขาก็บอกว่าก็น่าจะเหมือนกันก็สมัยนั้นคนก็แบบอยากให้ลูกไปเป็นแบบคอมพิวเตอร์เอนจิเนียร์อะไรแบบนี้ด้วยก็มีเพื่อนๆก็ไปในสายงานนั้นเยอะแต่ว่าเขาก็เรียนดนตรีค่ะnow so you were a trumpet major and how did you take interest in conducting and when and how and why? The whole conducting thing has been in my life from the very beginning, just because as a trumpet player in the band, even in primary school, when the band conductor sometimes is not yet in the room, or sometimes she would go for a break, or she may be having a meeting with the principal or some other teachers, then it's all of us students in the room, and someone would just go to the front of the band and say, okay, let's play this piece by James Barnes or something, and someone would start to conduct. And so this is when I was maybe primary 4, primary 5, primary 6, 10 years old, 11, 12 years old, very young. And so we would all take turns to go in front and just do imitate what our teachers would do, and our friends would play for us. This was my very first memory of conducting, just having fun playing around. And then in secondary school, I was the student conductor, and so again, when the band instructor was wanted, for example, to listen to the balance of the band in the concert hall, she would then ask me or some other young student conductor to stand in front of the whole band and conduct. So I was always having opportunities like this. I was very much interested in, I would say, composition at some point. And so I was more interested maybe in writing music than to conduct. And I remembered when I was in the military service, I wrote something, and no one, of course, the problem with being a young composer is that you don't really have someone interested to conduct your music. And so at that point, then I had to, I had all my friends from the band come together, but there was no one to stand in front, and so I had to do it myself. And so this also happened when I was in Uto. I was technically a composition major. There were no conducting students in those days. There was no major in conducting. But I was then conducting a lot of the music of my fellow composition friends. And so this was how I got a lot of practice as a conductor. คือถามว่าทำยังไงถึงได้มีอะไรที่ทำให้มีความสนใจในเรื่องของการอำนวยเพลงนะคะก็คุณคาชุนก็ตอบว่าจริงๆแล้วเรื่องของการอำนวยเพลงจริงๆก็ใกล้เคียงอยู่กับชีวิตของคุณคาชุนมาตลอดตั้งแต่เป็นเด็กๆเวลาอยู่ในวงนี่คือแบบพูดถึงแบบ10 ขวบว่าเวลาถ้าแบบครูไม่อยู่หรืออะไรแบบนี้เพื่อนๆก็จะบอกมาเล่นเพลงนี้กันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะต้องขึ้นเป็นหน้าวงก็แบบทำท่าเรียนแบบครูตอนนั้นก็จะเด็กๆยังไม่รู้อะไรมากแต่ว่าเริ่มจากตรงนั้นแล้วก็จริงๆแล้วมันจะมีช่วงชีวิตที่สนใจในเรื่องของการประพันธ์เพลงมากกว่า
แต่ว่าทีนี้เวลาอย่างตอนที่อยู่ในทหารก็มีเพลงที่เขาแต่งแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือสนใจเรื่องของก็แต่งมาก็ไม่มีคนฟัง ไม่มีคนยอมเล่นแต่ว่าพอตอนที่เรียนก็คือว่าก็เนื่องจากว่าตอนนั้นยังไม่มี conducting major ที่โรงเรียนก็คือจะเป็นว่าเนื่องจากว่าเอกคอมโพก็คือเอาเพื่อนๆมาเล่นในเพลงที่แต่งอะไรแบบนี้ค่ะก็จะต้องอำนวยเพลงไปด้วยYeah, you were talking about conducting when you were in primary school, right? I think in Thailand, if the teacher steps away, the kids will be like, "Yeah, let's go play football," instead of getting out. We would too. Right? Yeah. Yeah, the joy of being kids, right? Yeah. So you were a trumpet major, and you were conducting. Your instrument was trumpet, and you were conducting your own compositions. But then, how did you get to real conducting? So again, at YST at the Youngstown Conservatory, so this is something that I have always found to be very helpful to myself, and maybe this could be of inspiration to other young musicians as well. Mm-hmm. There is this famous story, someone went to two businessmen went to a place. It could be Africa, it could be, I don't know, somewhere in the world, Antarctica or anywhere, and then they realized that everyone who's living there doesn't wear shoes. So both businessmen who sells shoes, one of them say, "Oh no, no one wears shoes, and so there's no business for me," and this person would leave. But then the other businessman would say, "Yay, no one is wearing shoes yet, which means that I can get all the opportunity I want." So it's really a frame of mind. At the YST, at the Youngstown Conservatory in those days, there were no conducting majors, no official conducting program, and therefore one could say, "Oh no, there's nothing on here, so maybe I should go somewhere else to study conducting." But for me, it was the other. It was really the other way to think about this. It was that there were no student conductors at all in the school. No one was studying, and therefore you didn't have a conducting major who wanted to conduct a student orchestra or get some opportunity here and there, which meant that every opportunity could be mine. If I found the right way to seek the opportunity, which I was very lucky to. I had a lot of good luck, a lot of support from my dean, Professor Bernard Lansky, but also from the conducting professor, then from the orchestra professor, Miss Wang Yahui. And so I got a lot of opportunity. I managed to form my own student orchestra from the first and second years, because a lot of these musicians really want to play in an orchestra. But the way the system was set up was that usually the third years and the fourth years would be the ones to get the chance to play officially in the school orchestra. And so the first and second years had to wait for 1 or 2 years when they became third or fourth years to get that chance. So it meant that a lot of my friends were very free during the orchestra rehearsal times. I think it was like Monday afternoons or Thursday nights. And so I could then, technically, if I wanted to, get all of them together in another concert hall, another rehearsal hall, another room, and do our own rehearsals. No one gets points because it's not official, but everyone gets a chance to learn repertoire and just to make music together. ก็ตอนนี้ถามว่าแล้วยังไงถึงมาบอกว่าconduct เป็นจริงเป็นจังเขาก็บอกว่าเขาก็ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมติว่าประเทศแอฟริกาอย่างเงี้ยค่ะคนเขาไม่ใส่รองเท้ากันใช่ไหมแล้วก็ถ้ามีคนขายรองเท้า2คนมาดูเนี่ยก็จะคนหนึ่งก็อาจจะบอกว่ามองที่แอฟริกาว่าแบบคนเขาไม่ใส่รองเท้ากันนะเพราะฉะนั้นเราไปขายรองเท้าเนี่ยคงไม่ได้หรอกงั้นเราไม่ขายแล้วกันแต่ว่าอีกคนหนึ่งก็จะบอกว่าเฮ้ย
คนเขาไม่ใส่รองเท้ากันนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโอกาสของเราแล้วที่จะเข้าไปขายเอารองเท้าไปขายคนพวกนี้อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของวิธีคิดในถ้าอย่างในที่ย่งสิวโถก็คือว่ายังไม่มีวิชาเอก conducting แล้วก็เลยคุณคชุนก็เลยมองว่าอันนี้จริงๆแล้วมันคือเป็นโอกาสที่จะ conduct ได้แล้วก็สมัยนั้นก็นี่นักศึกษาปีที่3กับปีที่4เนี่ยเขาถึงจะมีโอกาสได้เล่นในออร์เคสตราแต่ว่านักศึกษาพวกเด็กนักเรียนปีที่1กับปีที่2อาจจะไม่ได้เรียนเพราะฉะนั้นช่วงที่ออร์เคสตราซ้อมเด็กๆพวกนี้ปี1ปี2เขาก็จะว่างเพราะว่าจะต้องรอถึงปี3ถึงจะเข้าไปในออร์เคสตราได้คุณคชุนก็เลยบอกว่าถ้าอย่างไรก็แบบว่าเอาเพื่อนๆมารวมๆกันแล้วก็เล่นเพราะว่าในนี้ก็จะได้เรียนรู้จักเพลงอะไรอย่างนี้ไปด้วยเพลงเรปเปอร์ทัวร์แบบว่าออร์เคสตราจะมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ก็มาหัดการศึกษากันแต่อันนี้ไม่ได้เกรดครับI think it was a very good opportunity that you created for them for other fellow students by putting together the ensemble and then you get to conduct so it's a win-win situation for everyone so I think we all learned from the process. I'm very grateful. I mean, it really changed my life because with those opportunities, I got. I mean, in conducting school, we talk a lot about podium time, and right. in conducting programs, actually one evaluates if this is a good program or not based on how much podium time one gets in one semester. And so, if I just looking back at my days at YST. And just calculating, how much podium time did I have? Was I standing in front of an orchestra and just conducting? I think I had, maybe an average of, I don't know, if let's say every month I was conducting once a 3-hour rehearsal, that is already quite a lot. Yeah. That more than an average student would get in a conducting program, in the graduate conducting program. Yeah. ก็เราก็ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้คอนดักแล้วก็คุณคชุนก็บอกว่าก็จริงๆก็เรียนรู้เรื่องของ conducting เยอะมากในช่วงนั้นเพราะว่าอย่างเวลาที่เราจะไปเรียนต่อ conducting ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมองว่าจะมีสิ่งที่เรียกว่า podium time ให้นักเรียนแค่ไหนก็คือว่าโอกาสในการ conduct ที่จะยืนอยู่หน้าวงแล้วก็ซ้อมวงเลยอย่างเงี้ยมีแค่ไหนซึ่งถ้าคิดดูในช่วงที่ผ่านมาก็เนี่ยอาทิตย์ละ3ชั่วโมงแล้วก็เป็นเวลาแบบ2ปีก็ในช่วง2ปีแรกก็เวลา podium time ก็จะเยอะมากกว่าอาจจะเป็นเยอะมากกว่าพวกเด็กในระดับปริญญาโทในวิชาเอก conducting ซะด้วยซ้ำso after that after the first 2 years then everyone gets to take orchestra with grades right so by that time these people would already know all the repertoire that they should be playing some there's a lot of repertoire you can never get enough of them in school so people would they may do something which is the same or they could do something else but what was really interesting was that I remember just in my YST days I think I conducted almost every single Beethoven symphony except for the 9th I conducted Brahms 1, 2 the first 2 Brahms symphonies. I conducted Debussy La Mer, which is a very big piece. There was so much repertoire that I did just within these few years in school. And I wasn't a conducting major. I was getting points. My grades were decided by composition, nothing to do with conducting. But you got something more valuable than that. Yeah, I'm really, really grateful for that time in YST. ก็บอกว่าช่วงตอนที่ผ่านมานี่ก็คือว่า สิ่งที่เพลงที่เคยทำไปในช่วงที่รวบรวมเพื่อนๆมาด้วยกันเนี่ยก็มีรวมทั้งSymphony เบอร์1-8ของเบโธเฟนอะไรแบบนี้แล้วก็แบบ Brahms เบอร์1เบอร์2 Debussy La Mer ซึ่งเป็นเพลงใหญ่มากซึ่งเขาก็รู้สึกว่าขอบคุณที่มีโอกาสได้คอนดักต์ในช่วงนั้นเพราะว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้คะแนนแต่เพราะว่าเขาจะได้คะแนนจากวิชาประพันธ์เพลงของเขาแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่หาค่าไม่ได้ค่ะokay now fast forward after you graduated from Yonsei-to with your composition degree what happened
I went to audition for conducting, and I this is one of the things which I don't really want to talk about, but it's been a long time, so I think we can talk about it as a joke. I auditioned for 8 schools in the US in conducting, and so usually the audition periods would be in February and March. So I was in US for about 2 months and going from state to state, city to city, and having fun for about 2 months and having auditions here and there. And in April, at the beginning of April, schools will start sending you letters, of offer and whether you get a scholarship or something. And so I was getting letter after letter in April that, we regret to inform you that you haven't been selected for our program, and please try again. We look forward to seeing your application next year, blah, blah, blah. And the first one came from, one of the top schools. And so I said, okay, never mind. Maybe I'm not good enough for the best, and maybe I could go to something which is less challenging. And the letters just kept coming by email, and so I was by middle of April, I knew I was completely rejected by every single school in in the US that I was applying for conducting. So then I went online and just with Google or Yahoo, I don't know what software, what platform there was, but then I was searching, and there was just one school left in Europe, which was still having applications. They were still receiving applications until 30th of April. So this was maybe 20 something of April when I knew I had absolutely no chance to go to the States. And so this was the Hans Eisler Hochschule in Berlin, which is a very, very good school. And so it was the only school I applied for because they were the only school left in the world that was still having an application allowed to be sent in. And there was a live audition, which was in May, which was more about 1 month later. So then I used the last bit of my savings to fly to Europe. And I wasn't taking it too seriously anymore, just because I was really, really studying so hard. I was planning so much. I was doing so much homework for my auditions in the US that I was in all these great cities, and I was not sightseeing. I was in New York, and I wasn't going to, I don't know, all these great places and the museums and all that, because I was just studying. I was usually staying at some friends' places just because it's much cheaper. And I was always, at the Wendy's or somewhere or the library of the university preparing. And I didn't get in to any of them. So when now finally that I was going to Europe and I was using the last of my savings, I just wanted to make sure that I was at least having fun, so auditioning. So I was 2 weeks, 1.5 weeks, 10 days or something in Europe. And the first 8 days, I was just going from city to city, being a tourist. A musical tourist. So I was going to various places where there were composers, and I was just following the footsteps of these composers, going to their museums and learning more about their music and their lives. And I think on the 9th day, the last second day, I went to Berlin and straight into the audition, and I got in. So this was a change in my luck, I think, or it's part of my destiny to study in Berlin itself. Yeah. ก็ถามว่าแล้วจบจากยงสือโถแล้วเป็นยังไงนะคะเขาก็บอกว่าก็เลยไปสมัครเรียน conducting ที่อเมริกาสมัครไป8โรงเรียนด้วยกันก็ตอนนี้ก็บอกผ่านไปนานแล้วก็พูดเป็นเรื่องตลกได้ก็ประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นช่วงที่ทางอเมริกาเขา audition กัน in person คือแบบเราบินไปทางโน้นแล้วก็ไป audition เพราะฉะนั้นเขาก็บินจากที่1ไปอีกที่1อะไรเงี้ยทั่วประเทศอเมริกาเพื่อ audition กลับมาสิงคโปร์เดือน4ก็จะเป็นเดือนที่เขาจะส่งจดหมายตอบรับมาเขาก็แบบได้โรงเรียนมหาลัยแรกก็เป็นมหาลัยที่ดีมากเลยแบบระดับท็อปเลยบอกว่าเสียใจด้วยนะคะที่แบบว่าไม่ได้รับเข้าเรียนแล้วก็อาจจะปีหน้าอาจจะพบกันใหม่อะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนแรกเขาก็บอกว่าคงไม่เป็นไรมั้งมีแค่แบบโรงเรียนเดียวปฏิเสธยังเหลืออีก7โรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็จดหมายก็มาเรื่อยๆทุกโรงเรียนก็ปฏิเสธหมดเลยไม่รับเลยแล้วเขาก็เลยแบบ
เศร้าใจแล้วก็พอดีก็ลองดูว่ามีที่ไหนที่ยังสมัครได้อยู่อีกก็ปรากฏว่ามีที่เบอร์ลินก็เลยไปสมัครแล้วก็ซึ่งแบบว่าจะเป็นช่วงสุดท้ายที่เขาใกล้จะปิดใบรับสมัครแล้วสมัครไปเสร็จทีนี้ตอนที่ไปออดิชั่นที่อเมริกาก็คือแบบว่าประหยัดสตางค์มากจะไปพักอยู่กับเพื่อนจะอะไรเงี้ยแล้วก็บอกไปพักอยู่แล้วก็ไม่ได้เที่ยวเลยแล้วก็ไปออดิชั่นไปอะไรอย่างนี้เฉยๆพอจะไปยุโรปครั้งเนี้ยก็คือบอกว่าเป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายแล้วก็จะไปแล้วก็แบบอยากจะสนุกบ้างลูกอยากจะดูว่ายุโรปเป็นยังไงก็ไปแล้วแบบไปอยู่10 วัน8 วันแรกแบบเที่ยวมากเลยแล้วก็พอถึงแบบวันท้ายๆแล้วก็เลยไปออดิชั่นอะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนกับแบบดวงมันจะได้ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปรากฏว่าก็ได้ไปเรียนที่เบอร์ลิน so you that's where you got your like former training in conducting, right? The name of the school again? It's the Hans Eisler music school, music Hochschule. So you knew German at that time, right? No, and again, No? This is one of the great things about the Hans Eisler. Many schools in Germany and also in the States, I mean, many conducting programs require the conductor to be an excellent pianist. When I mean excellent, I mean like a lot of these schools in Germany, and I think they still do it. Some schools in the States, like maybe not Juilliard, but Curtis, at least at the point of my application, they wanted, the first round was more or less a piano audition just to test the candidates' musical abilities. And so one would have to play, I don't know, a program with Bach, with Chopin or something, like actually a really virtuoso audition for piano. And if you pass that round, then maybe you go to the year test or theory test or something to make sure that you can hear well and know what is going on, what is being played and all that. And then finally, the last round would be to conduct, and so I never qualified for any of these programs because I don't play piano. I mean, I can play a little bit just to understand harmonies or something, but I was always, if I played an instrument then, it was the trumpet. Now I don't play it anymore as well. But at least, I was not able to do anything on the piano, which would be of help, which would be helpful to the audition. So the Hans Eisler Hochschule was very open-minded because they really wanted to see the conductor. So I had 2 rounds of auditions. The first round was conducting 2 pianos, and so there would be pianists playing something. I remember it was Dvorak's 8th Symphony, the first movement, and there was something else, maybe Beethoven, maybe one movement from Beethoven or something. I forgot the other piece. But the pianists who were playing are conducting students, so they know exactly how it is, to accompany and what whoever is standing in front of the orchestra would be doing. And then the second round would be to conduct the school orchestra. So this was how we were tested at Hans Eisler. Of course, I studied German at the Yongto Conservatory when I was a student, but I was a very bad student then. So I was always skipping class, and which I regretted because when I went to Berlin, I then realized how important it was. But it wasn't the main point. No one asked for my certificate at the Goethe Institute or something. All I needed to do was to show that I had aptitude, or not for me to show, but for the teacher to think that maybe this guy has the aptitude to become a conductor. Well, ก็ถามเขาว่าก็เรียนภาษาเยอรมันหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่ได้เรียน ก็จริงๆแล้วเวลาที่ไปออดิชั่นอย่างเงี้ยค่ะก็มหาวิทยาลัยส่วนมากก็จะให้คนที่เรียนคอนดักติ้งเนี่ยจะต้องเล่นเปียโนแบบว่าดีมากๆก็แต่ว่าคุณคาชุนก็เล่นเปียโนไม่ค่อยได้เท่าไหร่แล้วเวลาที่ไปฮันส์ไอซ์เลอร์เนี่ยมหาวิทยาลัยของเขาก็รู้สึกว่าจะมีความเปิดกว้างก็เวลาคอนดักครั้งแรกเนี่ยรอบแรกที่ออดิชั่นก็จะเป็นคอนดักด้วยกันกับเปียโน
แล้วก็พอรอบที่2ก็ถึงจะไปคอนดักที่หน้าวงซึ่งเวลาที่ออดิชั่นข้อกับเปียโนเนี่ยคนที่เล่นเปียโนเองก็จริงๆแล้วก็เป็นเด็กเอกคอนดักติ้งแล้วก็ไปขอกับวงต่างหากแต่ว่าก็เขาก็ไม่ได้ถามถึงว่ามีแบบใบประกาศเรียนภาษาเยอรมันมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เขาก็ค่อนข้างใจกว้าง and so you study how many years did you study there? About 2.5 years. So this was a master's program, which means it was 2 years, but I just extended my time there just to stay longer in Berlin. One of the best things about Berlin is that in that city alone, you have, 5, 6, 7 orchestras. And so every day of the week, there was something going on. So if I wasn't at the Philharmonic in Berlin to listen to the Berlin Philharmonic, I could be at the Konzerthaus to listen to the Berlin Konzerthaus Orchestra. I could go to the Staatsoper because Barenboim would be rehearsing something. I could take 1 hour, just 1 hour train ride to Leipzig, and there was the Gewandhaus. Kurt Masur could be there rehearsing, or I could take a lesson from him. It's 2 hours by bus, and it's maybe like €5 or something to Dresden. And in Dresden, you have the Staatskapelle, you have the Philharmonic as well there. So from Berlin, the top orchestras, the greatest orchestras in the world, are all very close by, which meant that I could. Again, I wasn't a very good student in Berlin because I was just skipping school almost every day to go somewhere, to Amsterdam. I mean, it's a 6-hour bus ride. So if I took the late night bus at 11 p.m., I would reach Amsterdam at 5 a.m., 6 a.m. And if I found a swimming pool to take a shower in time, then at 10 a.m., I would be in time for the first rehearsal of the Concertgebouw, for example, with Bernard Haitink or someone. So there was a lot of music, a lot of studying involved, and I learned so much in these 2.5 years. ก็เขาเรียนอยู่ในที่เยอรมันทั้งหมดประมาณ2 ปีครึ่งนะคะคือจริงๆเป็นหลักสูตร2 ปีแต่ว่าก็เรียนอยู่ต่อเพิ่มจะได้มีประสบการณ์เรื่องดนตรีมากขึ้นซึ่งในที่เยอรมันเองก็จะมีวง professional หลายวงที่อยู่ในเมืองก็จะสามารถดูคอนเสิร์ตได้ทุกสัปดาห์หรือไม่ก็อาจจะแบบว่าไปประเทศใกล้ๆหรือว่าไปเมืองใกล้ๆเพื่อจะดูคอนเสิร์ตได้ก็จะแบบมีเคิร์ตมาซูนมีอะไรพอมีอะไรก็จะมีบางทีก็กระโดดเรียนเพราะว่าอยากจะไปดูเขาซ้อมที่อย่างจะไปเนเธอร์แลนด์ไปดูเขาซ้อมเบอร์นาร์ด ไฮทิงอะไรแบบนี้เขาก็ไปก็เป็นการหาประสบการณ์ที่เยอะเหมือนกันนะคะI think it's not that bad that you skip the school because you didn't skip school for nothing, but you skip school just to attend, observe rehearsals, and take lessons with other like masters in like the world leading conductors. So speaking of that, I've been blessed really. I mean, YST, I've been blessed by teachers who really believe in this. The same for Berlin. My conducting teacher was always encouraging me to just to go out. So it wasn't so important. Sometimes I had to skip 2 weeks to go somewhere for a master class, and my conducting teacher would say, just go. Don't worry about your other classes. I would speak with the teachers because they should know that your emphasis is in this master class or in this competition. ก็อันนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่เขาโดดเรียนเขาก็โดดเรียนไปเพื่อหาประสบการณ์อย่างอื่นไม่ได้บอกเด็กๆว่าโดดเรียนเป็นสิ่งโอเคแต่ว่าคือสิ่งที่ต้องทำก็รับผิดชอบในตัวเองแต่ว่าสิ่งที่อย่างถ้าเขาจะไปมาสเตอร์คลาส2 สัปดาห์อะไรแบบนี้เขาก็ลาไปได้ทางอาจารย์เขาก็สนับสนุนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญand you have met these big names conductors like you mentioned Kurt Masur and Bernard Haitink. Can you share with us what you've learned from them? A lot, and it's such a difficult thing to sum up what I've learned from each of them, just because everyone is an artist, and there's so much one can be inspired by. It's very difficult to say whether I've learned something because they're so great that I don't really see myself as, okay, this is what I've learned from you, and I think that would be arrogant of me to think in that way.
Rather, I would say that maybe I could sum up what I've been inspired by them. Mm-hmm. And if we're talking about someone like Kurt Masur, for example, just because I was very fortunate to spend a lot of time with him in the last few years of his life, just because, he has been, all these top conductors, these great conductors are very busy. And so they don't usually have time to spend to teach because they are always traveling or they're preparing for the next big concert. But near the end of Maestro Mazur's life, his Parkinson's disease was getting more and more serious, which meant that, it's a muscular issue, and so you get very, very tired, and it's very difficult to conduct a full 2-hour concert every week. Mm-hmm. So he had to cut down the amount of performing, but his life is so full of music that he had to find a way to be in touch with music. Mm-hmm. And so one of the strategies or one of the solutions was to give master classes, because what he was not able to do every week on the podium himself, he could teach that music to young conductors and pass that spirit of music making to the young ones instead. So I was very fortunate to have been at a certain point in my life and his life that we could meet each other. And then I spent a lot of time traveling with him in various cities. We were in Leipzig, we were in Usedom, we were in New York, we were in Tokyo, doing various master classes together. And if there was something that I learned from him, something that is practical, I would say it's about breathing. Whether it's a brass instrument or percussive instrument, or whether it's breathing with the bow. The breath would create the music. It's not so much about how you use your hands and how you give the point, and it has to be here, the ictus or whatever technical term there was. It was about breathing. So this was a practical thing from Maestro Masur. But something that was more human that I've learned from him is simply just to have enough love in our lives, that we love each other, we love ourselves, and we can share that love with everyone else. So it was just to be human. This was, I would say, the most profound thing I've learned from Maestro Masur. ถามว่าที่ไปอยู่ยุโรปแล้วก็ได้มีโอกาสเจอคอนดักเตอร์ใหญ่ๆหลายท่านก็ถามว่าเรียนรู้อะไรมาจากแต่ละท่านบ้างเขาก็บอกว่าที่ส่วนมากจะเป็นคือไม่อยากจะชี้ว่าคือเขาเรียนรู้หลายอย่างแต่เขาจะไม่อยากบอกว่าชี้เป็นอย่างๆแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของการได้รับแรงบันดาลใจจากบุคคลเหล่านี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโค้ชมาซูที่ได้มีโอกาสติดสอยห้อยตามไปอยู่เยอะเพราะว่าช่วงที่ท้ายของมาซูก็คือว่าเป็นพาร์กินสันแล้วก็จะไม่สามารถคอนดักบทเพลงได้ยาวๆเพราะพาร์กินสันก็คือว่าจะแบบมือสั่นเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อจะควบคุมไม่ได้ก็เลยเขาก็แทนที่จะบอกคอนดัก2 ชั่วโมงแต่ว่าเขารักดนตรีมากเขาก็เลยหาวิธีที่จะยังทำดนตรีได้อยู่ก็เลยจะเป็นลักษณะของมาสเตอร์คลาสก็สอนคอนดักเตอร์รุ่นใหม่ให้รู้จักดนตรีอะไรแบบนี้ก็เทรนคอนดักเตอร์รุ่นใหม่ก็สิ่งที่เขาเรียนรู้เรื่องสำคัญมากที่สุดก็เป็นเรื่องของการหายใจนะคะคือไม่ว่าจะเรื่องของ conducting เทคนิคอะไรก็ตามแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการหายใจไม่ว่าจะเป็นสำหรับเครื่องบราสเครื่องสตริงเครื่องเปียโนหรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องการหายใจการเตรียมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็อีกอย่างนึงที่สำคัญมากๆก็คือเรียนรู้เรื่องของความเป็นคนมากกว่าเรื่องของการรู้จักที่จะรักคนอื่นรู้จักที่จะรักตัวเองแล้วก็แบ่งปันความรักอะไรอย่างนี้ให้กับคนอื่นand you have been to competitions and you won a Gustav Mahler competition. Can you tell us a little bit about how it feels to be in a conducting competition like that? The Gustav Mahler competition was a very special competition. We were all, it was one of those rare competitions where
we didn't have to pay a single cent for application. There are a lot of competitions nowadays who says, okay, we are now collecting applications and this is the deadline, and it's part of the application. You have to send some videos, your resume, and $100, €100 application fee. Yeah, and processing fee. Processing fee. I mean, I don't think it's a good or a bad thing. I'm not judging that, but what I'm trying to say is that, you know, with the Mahler competition, we didn't have to worry about that. And as a young conducting student who is, you know, living from day to day, and I got a scholarship, a very nice scholarship, but at the same time, I don't come from a very super well-to-do family. It's a very middle class, maybe a lower middle class family that I come from. So every cent counts. And so it was very nice that I didn't have to pay €100, which would mean €100 was about 2 weeks of my food, of the cost of eating in Berlin when I was where I was living. And all of us were having our accommodation covered. We were getting, I think we were received, no, our flights were bought for us. So we could fly to Bamberg where the competition was held, and they booked for us the hotel for 2 weeks for the entire duration of the competition. There are also other competitions, you know, around the world where you get accommodation until you get kicked out, until you don't get to the next round, and then they would say, okay, you have to check out. Yeah, so Bamberg was very different. Bamberg was just, Mahler competition in Bamberg was just saying, okay, we book for you everything. So even if you were not going to the next round, you are welcome to stay at the competition and welcome to attend as an audience the other rounds all the way until the finals. So it developed a very good relationship. It helped us, all the competitors, but also the jury and the musicians, develop a very warm relationship. I mean, I wouldn't say, maybe warm is not the right word, because we were, after all, competitors. You know, we were all trying to fight for the same thing. But at least it was a relationship that was very positive and helpful. And what was very interesting about Bamberg is that from the very first round, we got 40 minutes of podium time, each of us. There were 14 of us. And so we 14 conductors with 40. Well, 40. I repeat once again. 14 conductors, 14 conductors, and everyone got 40 minutes of podium time with the Bamberger Sinfoniker, which is a very, very good orchestra. And so from the very first round, I mean, if you think about this, at that point, I was sometimes going for some master classes, and I had to pay, I don't know, €2,000 for I don't know, 40 minutes of podium time or something. And here I was in Bamberg with one of the great orchestras of the world, conducting them like a normal rehearsal, and just not worrying so much about funding myself, which was always, I mean, which, you know, it's always a big issue for young conductors studying abroad. And in these 40 minutes, the jury and the orchestra wanted to see how we work with the orchestra, and not, you know, usually at some other competitions, maybe you have in the first round 10 minutes or 5 minutes, and you have to conduct something and to show that you have the hands to do something. With Bamberg, they're not so interested to see. It's not so much to see how fun your face is, you know, what kind of funny faces you can make or funny stick gestures you can make. They're more interested in the music making itself. So if you had 40 minutes to conduct, I don't know, 2 minutes of the sixth movement of Mahler 3, you know, what do you do in these 40 minutes? And so every round in the Bamberger competition, in this Mahler competition, had a challenge. So in one of the rounds, I remembered very clearly, maybe 20 minutes. So we had 20 minutes to conduct 2 minutes, and they would say from rehearsal number 14 to 16 is 2 minutes worth of music, and you have 20 minutes to rehearse this until it is CD quality. You know, until you're very happy that this is, you know, if you go on the yellow label, or if you have your own
CD in the future, you would be very proud of these 2 minutes that you know this is the absolute music that you want to give, that you want to perform. And so you can imagine this with a top orchestra in Germany who has just performed Mahler 3 a few times in their own concert with their own music director, with Jonathan Knott, who was also the president of the jury. So he knew the music inside out, the orchestra too. A few young conductors had to rehearse this passage with an orchestra that knows it so well. So what did we do? So that was very interesting for me. And I have to say, at every round of the competition, there were 4 or 5 rounds. It was quite an extensive competition. At every round, I felt like I've improved as a conductor. So if, let's say, I had to conduct the final round without conducting the first round or the second round, I don't think the results would have gone the way it did, because every stage of the competition I was improving, because this was how the competition was structured to be, to help us young conductors become better. Yeah, I can see how special it is. So this is how long is the whole competition? You said 2 weeks? It was 2 weeks long. Yeah. 2 weeks long. Wow, that's quite intense. If you have like 4 or 5 rounds in those 2 weeks, it's like every other day or something. Exactly. And the orchestra was playing, they had, 3 services a day, maybe, if I didn't recall wrongly. So they would start at 10 to 1, and then maybe 2 to 5, and 6 to 9 every day. And of course, some, depending on the music, maybe some musicians will rotate, but still the orchestra. And so this is a competition where the orchestra organizes it and they take it very seriously, because of course the first winner is someone that we know very well, Gustav, Dudamel. And so they take very strong pride in identifying their winners. And so the musicians also vote among themselves. They have one special vote for the orchestra itself. Wow. ก็อันนี้เป็นการแข่งขันที่เขาไปชนะมาค่ะ Gustav Mahler competition ซึ่งเป็นการแข่งขันใหญ่มากของ conducting ก็เขาบอกว่าสิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับอันนี้ก็คือว่าเขาทางผู้จัดเนี่ยจ่ายให้หมดเลยตั้งแต่ค่าเครื่องบินค่าที่พักอะไรค่าที่พักก็คือว่า cover จนแบบว่าตกรอบก็เช็คเอาท์นะคะแต่ว่าก่อนนั้นก็คืออยู่ได้ตลอดแล้วก็ไม่มีค่าสมัครแต่ว่าสิ่งที่ฟังแล้วดีมากๆก็คือว่าเขาเป็นทั้งหมด2อาทิตย์เริ่มจาก14 คนผู้เข้าแข่งทั้งหมด14 คนแต่ละคนเนี่ยจะได้เวลา40 ชั่วโมง40 นาทีในการซ้อมกับออร์เคสตราเพราะการแข่งขันเนี่ยเขาจะดูวิธีการซ้อมดูอะไรแบบนี้ด้วยแล้วก็จะมีรอบที่เป็นแบบว่าจะให้ซ้อมดนตรีความยาวของเพลงเป็นช่วงแค่แบบ2 นาทีแต่ว่าให้เวลา20 นาทีแล้วก็20 นาทีเนี่ยต้องซ้อมจนเป็นคุณภาพขนาดที่แบบอัดซีดีขายได้เลยอะไรแบบนี้แล้ววงที่จัดก็คือว่าวงชื่อว่าวง Nuremberg Symphony ซึ่งเป็นวงที่ดีมากก็นักดนตรีก็อยู่ด้วยกันกับผู้แข่งเนี่ยค่ะเล่นด้วยกันตลอดก็มีทั้งหมด 4-5 รอบแล้วก็เป็นกระบวนการที่เขาเรียนรู้มากตั้งแต่วันแรกไปจนถึงรอบสุดท้ายเขาคิดว่าถ้าสมมุติว่ารอบสุดท้ายคือถ้ามันมีรอบเดียวที่ไม่ได้ถูกสร้างมาตั้งแต่รอบผ่านมาตั้งแต่รอบต้นๆซึ่งเขาได้เรียนรู้อย่างมากเลยจากรอบนั้นเขาก็คิดว่าอาจจะไม่ได้รางวัลที่1ก็ได้ซึ่งอันนี้เป็น competition ที่ดีมากแล้วในเรื่องของบรรยากาศของผู้เข้าแข่งขันเองก็จริงๆก็แข่งกันแต่ว่าก็เป็นมีความเป็นเพื่อนกันเพื่อนร่วมงานกันแบบนี้อยู่ Do you still keep in touch with your colleagues from the competition? Some, right? Yeah. I think it's Go ahead. Yes. I think it's important that as you grow up in your maturing in your career that you make friends along the way and then you keep connection with them and then you become colleagues and then you become friends with them and you're not alone. Exactly. Conductors are very lonely people. And so our friends, our circle of acquaintances would be fellow conductors. And so this is how we can stay connected with each other. Yeah. ก็พูดถึงเรื่องบอกว่าเวลาอยู่ในวิชาชีพอย่างเงี้ยค่ะการมีเพื่อนที่แบบ
เก็บสะสมเพื่อนๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าคอนดักเตอร์ค่อนข้างเป็นวิชาชีพที่แบบไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะก็ทำงานคนเดียวอะไรแบบเนี้ยก็การมีเพื่อนก็เป็นสิ่งที่ดี yeah and you've been to Thailand many times you conducted TPO too right Thailand Philharmonic Thailand yeah you just had Thai beer yeah Singha I mean, Thailand is I don't know of any Singaporean that doesn't like Thailand. You know, we really love the country, but also we have a lot of friends, mutual friends. Yeah, and we met sometimes too when you come to Thailand. Yeah, exactly. So you said that conductors are like quite lonely in the profession, that you don't have many friends, and is it because when you look at a conductor on the stage doing their thing, conducting a big orchestra, it looks like very glamorous, like wow, I want to be that guy because it looks so good. Is it really that way? I mean, there's so much time. If you look at a normal production week, and when I mean that, I mean the amount of time that you spend in front of an orchestra. Usually, let's say it starts on somewhere on a Tuesday or a Wednesday, and then you have 3 hours or 4 hours of rehearsals each day, and then on Friday you have your first concert, maybe Saturday you have a second, maybe Sunday you have a third concert, I don't know. And then the production week ends, and then Monday begins, and maybe you are at another city, or you're having a week off just so that you can study for something else. So it means time is really moving very quickly, and in the production week, before the first rehearsal, it's always very difficult for me to sleep, just because I'm trying to think about what would happen in my first rehearsal. If this doesn't go this way, what do I say? What do I do? And I have maybe, I don't know, 5 or 6 different plans, plan A, plan B, plan C, plan D, whatever, for things that doesn't work well. Or if they work well, what do I do? So there's a lot of thinking before the rehearsal. And of course, during the rehearsal, we have to be really hard at work, and every moment counts. So we're working very hard, and then you have breaks which are maybe 15-20 minutes, which usually don't feel like 15-20 minutes, because you would spend first 5 minutes speaking with some musicians. Maybe the administrators will speak with you for another 5 minutes, and then you run to the toilet because you already hear the tuning sound starts. So it's a very time really goes so quickly. And after the rehearsal, I'm back in my room, and now I'm preparing for the next rehearsal. Maybe now tomorrow I would meet the soloist for the first time. Maybe it's a soloist I know well because we've played before, or maybe it's a soloist that it's the first time I'm meeting. And so there's a lot of things to think about and prepare. And we are not even talking about preparing the music. This is all about the week of the performance. So we're talking about psychology and working with people. So then you need time to study music. Right. In about, I don't know, next week, next Friday, I have my first rehearsal with the Yomiuri Nippon Symphony. So it's about, I have 8 days to go, 8 or 9 days or something. And already from 2 months ago, when I knew that I would be conducting this concert, firstly, I asked immediately for the score from the orchestra. And I've been looking at the score. So it's 4 pieces of music. There's Mahler's Totenfeier, which is sort of music from what would become his first movement of his second symphony. There would also be his Adagio from the 10th symphony. And there would be the violin concerto by Duthier, the French composer. And there was also a piece, meditation for the victims of the tsunami. This year is also just happens to be the 10th anniversary, because it happened in 2011 by the composer Toshio Hosokawa. So it's a very, very complex program, really tough program. And so I've already started preparing for this more than 2 months ago. And now, until next Friday, every single day, I have maybe about 6 to 7 hours planned out every single day, just to
study each piece, and I have my own strategy. What do I study today and tomorrow? How do I continue on? So this is, in a way, it's this week I'm supposed to be not doing anything. There is nothing on my schedule, on my calendar, and it looks like I'm supposed to be very free, but technically speaking, this is the time where I'm just in front of my scores and in front of books and studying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 . So it's very, very lonely. I like it, actually. I like to have my own time. I'm more introverted than many of my colleagues. So I'm very happy to be recharging at home by myself and just looking at this great music. But it's a lot of work. Mm-hmm. I think a lot of conductors are quite introverted and they enjoy having their back facing the audience. ก็ถามเขาว่าคือบางทีเวลาที่เรามองขึ้นไปบนเวทีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเห็นคอนดักเตอร์บอกโอ้โหดูดีมากเลยอยากจะเป็นคอนดักเตอร์บอกว่าหรูหราแบบดูดีแต่ว่าจริงๆแล้วคอนดักเตอร์คือเขาตอบว่าคอนดักเตอร์ทำงานเยอะมากก็อาจจะต้องถ้าอย่างมีคอนเสิร์ตวันเสาร์อาทิตย์เงี้ยช่วงระหว่างอาทิตย์ก็จะต้องซ้อมแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็คอนเสิร์ตเสร็จแล้วก็เริ่มต้นอาทิตย์ใหม่อาทิตย์ถัดไปก็อาจจะต้องเดินทางไปอีกเมืองนึงหรือว่าอาจจะต้องเตรียมโปรแกรมใหม่หรืออะไรอย่างงี้เพราะเวลาจริงๆแล้วก็คือว่าเป็นเรื่องของการทำงานหนักเพื่อจะให้ไปถึงที่จุดที่ว่าจะทำเพลงออกมาให้ได้ดีแล้วก็เวลาส่วนใหญ่ก็จะใช้ไปในการศึกษาสกอร์ที่จะแสดงอย่างเช่นตอนนี้ที่จะคอนดักที่ญี่ปุ่นก็แบบโปรแกรมก็แบบยากก็มีความสลับซับซ้อนเขาก็ขอสกอร์มาตั้งแต่แบบ2 เดือนที่แล้วจะได้มีเวลาเตรียมตัวนานๆนะคะ Now can you share us a little bit about your score studying strategy that you mentioned? Scores. So for me, the most important thing is always to look at the architecture of music. So if we were looking at something very straightforward, let's say a symphony, the first movement of a symphony by Beethoven. Mm-hmm. The Sixth Symphony, for example, Pastoral, F major begins, and so that you would see this is sort of the introduction. Maybe there isn't an introduction, maybe it's already the exposition, and then exposition repeats twice. So you have 2 expositions, and then you have the development, and then you have the recapitulation, and then usually in Beethoven symphonies, after the recapitulation, he has almost like a kind of second development before it goes into the coda. Mm-hmm. So there are these building blocks, 4 or 5 different building blocks. Then within each building block, we then need to find out what exactly, where are the smaller sections. You have this is maybe the introduction, and then you have the first subject, and then it goes through some kind of transition, modulation into the second subject. And then at the end of the second subject, does it recall the first subject, or does it end in this new key, which could be C major, or I don't know, something else? And then it goes into the development, or because it's a C major, it's a fifth, it goes back into F major as a second exposition. So for me, it's very important to understand the building blocks of music. And once I know the big building blocks, then it's very easy for me to go specifically, what exactly happens in this moment of the music. So that I would say is the fundamental for me, which helps very much. ก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของการ study score นะคะการศึกษาโน้ตสำหรับ conduct อำนวยเพลงเนี้ยก็เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาก็คือว่าจะต้องเห็นโครงสร้างของเพลงก่อนว่าแบบเริ่มต้นมาเป็นยังไงแล้วแต่ละท่อนเป็นยังไงคีย์ไหนอะไรแล้วมันดำเนินไปยังไงเพราะการที่เห็นโครงสร้างทั้งหมดก็จะช่วยให้เห็นภาพของเพลงชัดขึ้นอันนั้นเป็นพื้นฐานสำคัญที่เขาดูso when you are a music major studying in school, it's not only about gestures, but it's all about analyzing and harmony and all other classes, and then you combine together everything, and then
everything is part of being a conductor, not only conducting techniques, right? I think the gestures is the least important to be a conductor, really. I know of some conductors that I respect so much. They're incredibly smart and super conductors that musicians, orchestras around the world really, really like and respect. You look at, for example, Maestro Herbert Blomstedt. He has no fancy gestures. He's 93 or something years old, and he's conducting the world's best orchestras, and every single orchestra loves him. There's something special to his conducting, and it's not about what he is showing with his hands. It's about his spirit of music making. There are also other conductors, for example, someone that I really, really like a lot, Hanong Kuo, who has already passed away. He's not in a way a virtuoso conductor where he can show everything with his hands. Yeah. But the music he makes is phenomenal. No other conductor can make the same kind of music as he does. And again, he has the best respect from musicians. So I would say the gestures serve as a tool for our minds to show what we want to do with the music. But there are other ways. I mean, for example, I don't have to do a single thing, and I would say to the brass, let's all breathe at the end of the fourth bar. And already you could imagine if it was a big brass chorale, and if by the end of the fourth bar at this imperfect cadence everyone was breathing, then immediately you can imagine it sounds different. I could say to the brass again, it sounds too bright. Can we please change the sound to a darker sound? Maybe not yellow in color, but maybe dark red in color. You can imagine that, and I'm speaking this without any reference to any piece of music. It's just an example. So you could already something could change with the strings. The pizzicato. Maybe they're playing a pizzicato at the beginning of something. In the middle, it's one single pizz that they play. Do you want it to sound more metallic? So maybe bang, or do you want it to be more round? Bang, already something that without any connection to any piece of music. If you just said to the strings, this pizzicato, can you change the color into a round pizzicato, not metallic but round? Immediately, the music will change. The gestures will help. The gestures. The next time we do the same phrase, if then I'm showing, bam, then they know. Oh, yes, we remember yesterday you were telling us it has to be round, and because now you're showing us, we remember it. If I couldn't show, then of course, then I have to stop and I will say sorry. But yesterday we got this good round pizzicato. Can we do it again? That's okay. It's just that then we will waste time, and maybe the musicians may get irritated because they would say, "You are a conductor. Why don't you just show us?" But it's a combination of everything. The gestures help to reinforce our musical ideas, but it's not without the ideas itself. The gestures will mean nothing. Right. ก็ถามไปว่าอย่างนี้จริงๆแล้วควรจะต้องรู้จักวิชาต่างๆในเวลาที่เรียนกันมากๆถึงจะมาเป็นคอนดักเตอร์ได้ใช่ไหมไม่ใช่แค่บอกว่าเรื่องจะขยับมือทำท่าทางยังไงเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องของการท่าทางการคอนดักติ้งเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือที่จะสื่อสิ่งที่เราต้องการไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือมีเรื่องของการมีไอเดียเกี่ยวกับเสียงเกี่ยวกับสิ่งที่อยากจะได้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องใช้ท่าทางคอนดักติ้งแต่ใช้การบอกนักดนตรีก็จะสามารถเล่นได้แต่ว่าจากการบอกแล้วเนี่ยการใช้ท่าทางในการ conducting เนี่ยก็จะเป็นเครื่องช่วยแบบเตือนนักดนตรีว่านี่คือสิ่งที่อยากจะได้นะเสียงประมาณนี้ที่เราเคยซ้อมกันมานะอะไรแบบนี้ก็เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องเป็นสองส่วนประกอบกันไม่ใช่เป็นเฉพาะแค่แบบเรื่องของเทคนิคการ conduct อย่างเดียวนะคะ well thank you so much for sharing with us your principle and how you think about music, and I think this is important for younger conductors as well, because the emphasis should not be on just gestures. And there will be aspired young conductors listening, so would you give them some advice how they could become a conductor
in like maybe career conductor? To be a conductor, it means to really be a leader in classical music. I mean, it doesn't have to be classical music; can be anything. But it means to really be a guardian of unity of what the composer has written. And to be a conductor, it doesn't mean that you need to stand in front of top orchestras in the West or in the East or wherever it is. You could be a very successful conductor wherever you are. And I'm saying this because what I want to emphasize is that I personally have gotten a lot of opportunity from where I was from. When I was in the primary school band, when I was 12 years old, playing in the brass band in school, when I was at YST, where there was no conducting program. And so opportunities are everywhere to conduct. And with the right opportunities, with the right frame of mind, it's really not so much in terms of career building and all that. It's not so important to say, I want to conduct this orchestra. This is my goal. I want to be like someone, or I want to conduct in this big city in the world or something. I think it's more important to say that my goal to be a musician, to be a conductor, is because there are things which I feel in the music that I must express. Otherwise, I can't wake up. This is how I have to live. And if it's that compelling, then I would say, go ahead to aspire to be a conductor. But to also realize that with one success, you could have maybe 999 failures. And so one has to be very, very strong mentally and emotionally to overcome all these challenges. So the love of music has to be so strong, such that when you're faced with the 999th time in failing, in whatever failure means, you could still stand up and say, I love music so much that I continue to go on. And if at that point you decide to stand up and say, I think that's it for me. I think I'm done. I'm going to leave this dream and I'm going to do something else. I have a new dream somewhere else. Maybe it's family, maybe it's in another industry. Then I would say that's a great way, and you are most welcome. Don't feel like you are always obliged to be an artist, because life is short and we should always just follow what makes us happy. Yeah, that's important. ก็คือสุดท้ายนี้ก็ให้ฝากอะไรไว้นิดนึงสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเป็นคอนดักเตอร์นะคะก็จากคอนดักเตอร์ที่มีประสบการณ์ก็ต่อสู้มาเยอะเหมือนกันก็บอกว่าเวลาที่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีเรื่องของความรักในดนตรีมากพอที่จะวันหนึ่งเนี่ยกว่าจะไปถึงความสำเร็จได้เนี่ยอาจจะพบกับความล้มเหลวมาหรือว่าความผิดหวังอะไรมาแบบมากมาย 1,000 ครั้งประสบความสำเร็จ1ครั้งอีก999ครั้งก็คือว่าแบบอาจจะมีปัญหาอาจจะมีความท้าทายอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าก็ถ้ารักดนตรีมากพอก็มุ่งไปข้างหน้านะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าวันนึงก็รู้สึกว่าแบบทำมามากแล้วบอกว่ายังไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่แล้วก็คิดว่าจะลองไปทำอย่างอื่นไปตามความฝันอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องโอเคเหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน่าจะเป็นเรื่องของความรักตัวเองแล้วก็ชีวิตสั้นก็ทำในสิ่งที่ตัวเองแฮปปี้แต่ว่าอย่าคิดว่าจะต้องเคาะวงใหญ่หรืออะไรอยู่ตลอดเวลาในถ้าจะเป็นคอนดักเตอร์นะคะก็สามารถเริ่มจากอันเล็กๆก่อนหรือว่าสร้างวงเองหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันก็คือหาโอกาสในการคอนดักไปเรื่อยๆwell, thank you so much. And during this COVID time, you're still traveling a lot, right? And what is your next engagement? You're in Tokyo right now. I'm in Japan, and I will have one more concert at the beginning of April in Tokyo.
and then I would go to Nuremberg for a few concerts. Then there are other concerts in Germany in May, and then in July I would come back to Japan for some other concerts. So there's still going to be some traveling. I'm not looking forward to that. So between last year September until now, I've been back and forth. I was in Singapore for a long time, and then I went to Europe, and then I was in Japan and back to Europe and Japan and back to Europe and Japan. And every time I'm at the airport, I really don't. I'm not happy flying. Let's just put it that way. I can imagine. But stay safe, stay healthy. Yeah, you too. I hope one of these days, when everything is clear, we can see each other again in person. Yeah. Looking forward to seeing all these people that I've been missing. Yeah, it's been a challenging year, but we'll get through it. Well, thank you so much for spending time with us. I know it's like 11 at night over there, so thank you so much for sharing your perspective and your experience with us. And I think this is going to be very beneficial for younger conductors. So thank you so much. I'll see you again. Yeah. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Good night. ก็5 ทุ่มแล้วที่โตเกียวนะคะก็ปล่อยคาชุนไปก่อนก็ช่วงนี้เขาก็ยังเดินทางอยู่นะคะก็บอกว่าช่วงที่ผ่านมาก็บอกว่าบินไปบินมาสิงคโปร์ยุโรปญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ 6-7 ครั้งแล้วก็เป็นคอนดักเตอร์ที่ยังมีงานเยอะอยู่แม้แต่ในช่วงเวลาของโควิดนะคะก็หวังว่าจะเป็นข้อคิดเป็นอะไรต่างๆให้กับคนรุ่นใหม่ได้ในคนที่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับการอำนวยเพลงนะคะก็ขอบพระคุณที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้แล้วก็ถ้าจะชม EP นี้ย้อนหลังก็จะวิดีโอนี้จะอยู่ได้ประมาณเดือนนึงนะคะเพราะว่าเขาก็อยู่ในสัญญาของบริษัทที่เป็นเอเจนซี่แล้วก็จะกิจกรรมออนไลน์ของเขาก็จะอยู่บนออนไลน์ประมาณเดือนนึงเท่านั้นก็กลับมาดูได้ภายใน1 เดือนนะคะก็ติดตามกันตอนต่อไปค่ะว่าเราจะมีแขกลึกลับอะไรมาในรายการอีกนะคะก็เร็วๆนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของพูดคุยกับ Sound Engineer อะไรอย่างนี้ก็จะมีคุณประทีปเจตนากูลจาก Who Sound ซึ่งอันนี้ก็ยังดูเรื่องวันกันอยู่ก็เดี๋ยวจะประกาศที่สัปดาห์ต่อไปนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ